Malɛ mi gɔaa ji̱ gɔal Kuɔth, ci nɛ yɛ ciöl jɔk ɛ ɣöö bia kä cäŋ ɛn ŋuandiɛn Wednesday kä lesson kɔn a ŋi̱i̱c kɔn kä buk in cɔal i̱ Gɛm in Di̱i̱t. Gɛm in Di̱i̱t min te kam Kuɔth kɛnɛ gua̱n jiäkni. Jɛ ruac kɔn thi̱n ɔni ku kɔn lɛ tekä ŋi̱i̱c ɛ ŋuandiɛn. Ku kɔn lɛ tekä cäŋ ɛ ŋuandiɛn. Cäŋ ɛ ŋuandiɛn cɛ lar i̱ ciɛr bakä ɛ no̱o̱ŋ gër yieekä. Kɛ thok Liŋli̱th ni cɛ lar i̱ the morning star of reformation. So ɛn chapter ruac kɔn ɛn ruac ɛ kɛ kui̱ nɛ ɛn tëë ci cuɔ̱ŋ bum rɛy ŋäthkä. Nɛ tëë ci cuɔ̱ŋ bum rɛy ŋäthkä rɛy thukä. Cäŋ ni mëë tekɛ rik ti ŋuan ti ci kɛn kɛ jek tëë tha̱a̱ŋ nath ti ca waŋ. Kɛ ɣöö ca go̱r dee ruac Kuɔth ɛmɛ dee loc kɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ kɛ thuk. Go̱r dee kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ ɣöö dee ruac Kuɔth dee a cop kä kɛ. Ɛn tɛɛni ci Kuoth cɛ jakä ɣöö cupä kä kɔn kɛ ɣöö banɛ riet te gɔwä ti banɛ kɛ bi liŋ. Walɛ ram mi bi kɔn luäk kɛ ŋi̱i̱cdɛn cäŋ ŋuandiɛn ɛ Pastor Gatcut. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi nɛ welcome, kä bi yɛn ɛ welcome, kä bi yɛ rɔɔdun pal piny bä, kä bia buɔ̱ŋnikun ka̱n kɛ ɣöö banɛ kuën kɛɛl. Nɛmɛ ŋi̱i̱c mi luäk kɔn rɔ kɛ jɛ rɛy juɔkä, and then mi ci cäŋ lɔ̱ŋä ben, banɛ ji̱diɛn kulɛ wä diany, kä bi raan kulɛ tekɛ thiecni, kiɛ dee wä tekɛ comment mi dee thop, mi dee nɛy dee kɔ̱kiɛn luäk bä, kɛ min ci jek rɛy yieekä. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, baba ci nɛy cɔl, ɛn welcome, ci lɔcdɛ tɛth, kɛ ɣöö ci luny jɔk, kä bi nɛy bi ŋi̱eec kɛ cäŋ ɛmɛ. Thank you. A tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛn ɣöö cien luny jɔk kɛ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ, ɣöö banɛ min ca lar kɛ ŋi̱i̱c cäŋ kä ŋuan ɛmɛ bi kɔn bɛ liŋ. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ni ca lar kɔn, ruac kɔn kɛ kui̱ ciɛr bakä min nööŋ gër yieekä kiɛ gër ciɛŋkä, min te rɛy nath kɛ ŋa̱th. Lot ni ɣöö ci dee loc gɔɔy kä thi̱n kiɛ loc thuk kä thi̱n. Malɛ, ca thiaŋ kɛ mal. Lar Kuoth tɛth lɔaac mi di̱i̱t, kɛ ɣöö ci kɔn yop kä ci kɔn gaŋ ni kɛ bak piny ɛmɛ ni täämɛ, kä ci kɔn lɛ moc kɛ gua̱a̱th mi bi kɔn ruac kɛ jɛ. Kɛ ŋi̱i̱cni ti cɛ ka̱m kɔn ti kä quarter ɛmɛ. Kä lar yɛn i̱ diaal in te kä lany tɛth lɔaac bäkun diaal go̱o̱li. Kɛ ɣöö cia ben kä lany. Banɛ wä nhiam däk Kuɔth kä laŋ. Kɛ ɣöö banɛ ŋi̱i̱cdan tok. Laŋnɛ. Jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar ɛmɛn gua̱th dhɔny kä pi̱i̱ni Kuoth in thuɔ̱k kä tëk. Cakɛ bak mɛ kuäär länɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Kui̱ gɔɔy kädu, kui̱ nhök kädu. Mi ci yop tëkda kä ci gaŋɛ. Rɛy ni kɛ bak piny ɛmɛn täämɛ. Kä ci kulɛ kam gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bakɛ thuk te gɔw ti̱ti̱. Bakɛ kɛ lɛ la rɔ. Kä bakɛ kɛ lat kɛ luaŋ mi bee, luaŋ jiääkädu mi bee kä ji̱. Bi te kɛɛl kɛnɛ ku diaal tɔ liɛŋ kɛ tɔ. Bi cɛrkiɛn lɛp kɛnɛ lo̱ckiɛn. Ku bi ti̱ti̱ cop lɔɔcdiɛn. Kä bi bo̱th kɛ luaŋdu. Ku bi ɛn ti̱ti̱ lat kɛ yiëë. Bia kam nɛc mi rɔm kä kui̱diɛn kɛ latdiɛn. Thiec nɛy kɛ tin diaal tin tiam nɛy. Kuäär bo̱th nɛy thi̱n kä käm ni kɛ luaŋ mi bakɛ tiam kɛ. Rɛy tëëkɛ ŋäth kä mi ci kɛ ciöl thi̱n kɛ Gatdu ni Yecu Kritho. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya, min ca kam kɔn dee kɔn liŋ wanɛ mɛ cɛr bakä mi no̱o̱ŋ gër yieekä. Ɛn gër, ɛn dee cɛr bakä ni mɛ tin diaal in te rɛydan gɛr. Lot ni ɣöö cikɛ ti wä kɛɛl kɛ ruac Kuɔth. Kɛ ti ci wä kɛɛl kɛ ruac Kuɔth. Dee ciɛr bakä nɛmɛ kɛ gɛr kɛ jɛ mɔ. Kɛ Yiëë thukädɛ min cɛ lath rɛydan. Tëëkɛ ti ŋuan ti dee kɔn kɛ dee liɛŋ, but bi kɔn kɛ wä liŋ kɛ jɔak. Ce̱tkɛ tin ca kɛk kɛ gua̱a̱th in ci wä kɛ kui̱ nɛɛni diaal ti ci rɔ com. Kɛ ɣöö bikɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Bi kɛn kɛ jakä com nɛy diaal. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ tok kɔn ɛ ŋi̱i̱cdan ci duɔth ni mi ni rɛw kɛ ɣöö ba thaa 8. Ɛn bi kuäär kɔn bo̱th kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ dee kɔn ɛ kɛp bä cɛk. Thiecdan in dee kɔn, min dee bok in dee kɔn kuɛn wanɛ mɛ, Diit ciök 19. Ɛŋu lätdɛ kɔn ɔ? Ba kuɛn kɔn ɛ nyɔɔn. Ciök 19 bäth 7 a wä kɛ 11. Wä kɛ 11. Ciök 19 bäth 7 wä kɛ 11. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ŋut Kuɔth Nhial gɔw kɛ lɔ̱ŋ. Kɛn la jakɛ tëk kä bum. Kä luëë Kuɔth Nhial kɛ thuɔ̱k. Kɛn la jakɛ ram min kui̱c duɔ̱ɔ̱r kä pɛl. Luëë Kuɔth Nhial kɛ cuŋ. Kɛn la jakɛ lɔc ran kä gɔaa. Luëë Kuɔth Nhial Kuɔth kɛ kɛn la duɔ̱ɔ̱p a jakä buɔy. Luth Kuɔth Nhial gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä bɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛl. Kä luk Kuɔth Nhial kɛ cuŋ. Kä luɔk Kuɔth Nhial kɛ cuŋ, sorry. Kä luɔk Kuɔth Nhial kɛ cuŋ. Kä kɛn diaal kɛ thuɔ̱k. Kä gɔaa ni kɛn kä da̱a̱p, gɔaa ni kɛn kä da̱a̱p in lɛy lɛy. Kä lim ni kɛn kä tuaar, lim ni kɛn kä tuaar in ca dhim. Kä kɛ kɛn la luëkɛ ja̱ŋdumɔ. Kä kɛ tiɛtdiɛn jakɛn dhɔr duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Jekɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n, kä tiɛtdiɛn jekɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Amen, amen, amen. Ya, canɛ ti ca lat ti wanɛ mɛ ci kɔn kɛ liŋ kä bok mɛ ruacɛ kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ luëëk. Kɛn chapter ti ci kɔn, kɛn verse ni ci kɔn kɛ kuɛn ti. Kɛn chapter 19diɛn mɛ. Tin dee ŋuɔ̱t kɛ lat rɛy ji̱ ŋäthkä. Dee ka ŋuni dee kɔn kɛ guic tɔ. Min dee ŋuɔ̱t kɛ luɔt kɛ jɛ ci kɛ din ci kɛ ruac kɛ jɛ ci dee bi ruac kɛ jɛ wanɛ mɛ. Cia mɛni kɛ din in kɔŋ bɔ ci kɛ ruac kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni. Ɛŋu dee ŋuɔ̱t lɛt kä kɔn nɔ rɛy tekä min te kɔn thi̱n kɔn ji̱ ŋäthkä te täämɛ ti̱ti̱ amɛni ji̱ ŋäthkä te wal. Te ŋuɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn lat mi dee lɔcdan tɛth kɛ jɛ kiɛ dee kɔn luäk rɛy kän kä Kuɔth. Ya, guic nɛy ti ŋuanɛ ɛn ɣöö ŋut kɛ ti ca parar. Kɛ ɣöö ci na lɛ ŋot kä ruacni ti wal. Ci na ben kä thuk Kuɔth ti thia̱k ti ti. Ya, mi thil ŋut. Ɛn päl dueeri nhɔk kä Kuɔth baaŋ kiɛ Kuɔth baaŋ Kuɔth. Cɛ dee te wanɔ. Kɛ ŋu? Jiäk diaal tin ci ŋut kɛ nyuɔth kɔn. Rɛy tëëk mi di kɔn thi̱n kɛ kɛn tin bä kɛ Yecu kɛ wä bɛ li̱w kɛ kui̱diɛn. Nɛy diaal tin ci rɔ ŋäc kä ɣöö kɛ ji̱ dueeri. Tin ci dueerikiɛn mac kɛ ŋut. Bikɛ wi̱cdiɛn luɔc nikä, bikɛ wi̱cdiɛn luɔc kä Kuoth. Kä puɔth baaŋ Kuɔth. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in guic kɛ kɛ ce̱t mi kɛn ŋut Kuɔth gua̱c kɛ kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ci kɛn gua̱c. Mi gua̱c kɛ bi Kuoth kɛ thilɛ kɛ luɔt kɛn ŋut. Cɛ kɛ dee lɛ ka̱m naath bɛ kɛ lɛ lath kä Baibol ba kɛ kuɛn. Kɛ ruacni diaal tin kuɛn kɛ kä Baibol kɛ kui̱ kɛn kɛ. Tin diaal ca lat i̱ tin lät ŋut kɛ kiɛ tin nyuuth ŋut kɛ. Ŋut nyuuth kɛn cieŋ gɔyni. Ɛn ɣöö gɔaa ciaaŋdu ci ro̱ŋ kɛ ɣöö bi wä nhiam ji̱ luɔk. Cäŋ kɛ kɛn ŋut naath bä. Te gер kɔn kɛ ti rɛy caari. Ya tëëkɛ ŋut tëë nɛy ti luɔkɛ. Kä tëëkɛ nɛy ti ca luk kɛ ɣöö guur kɛn tin diaal. Tin ci ŋut ti lar i̱ ba la̱t. Amɛn kɔn bä. Kɛn ŋut ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn di kɛ ŋut gɔyni cikɛ ŋut ti jiɛk. Cikɛ ŋut ti bɛc bɛc. Ti nyuth kɔn ɣöö kiɛ thilɛ kɛ luɔt rɛy tëëkɛ mi canɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ mɛ. Banɛ kɛ dhil guɔ̱ɔ̱r. Ca wek kɛ ŋut bä gɔɔy in tekɛ kɛ. Ko leny kɛn da̱a̱p mi ley ley. Ɛn da̱a̱p mi ley ley. Lut ni wä thilɛ mi dee a luäk kɔn. Dee muc ni kɔn kɛ yio̱w ti bi kɔn kɛ cam kuän. Cɛ kɔn dee muc kɛ tëk. Ca wä kɛ ŋut Kuɔth leny kɛn da̱a̱p mi ley ley. Kɛ ŋu kɛ nyuuth kɛn ciaŋ. Ɛn dee cieŋ kɛ kɔn kä banɛ jek tëk Kuɔth. Ŋut Kuɔth ɛ jɛn ciaŋ Kuɔth. Ci kɔn dee ma luäŋ kɛ mi kuur kɔn kɛ luaŋdan. A banɛ pa̱a̱r kɛ Kuoth. Nɔ bi Kuoth kɔn muc kɛ luaŋ yieekä. Bi kɔn muth tɔ, bi kɔn muth tɔ. Dhil yop kɛ kɛ. Kɛn ŋuɔ̱t Kuɔth tɔtɔ. So kɛn ŋuɔ̱t Kuɔth gɔwkɛ, lany kɛ tuaar. Mi lim lim mi ca dhim. Ŋäc kɔn cuɔm in tekɛ tuaar kɛn gɔɔy in tekɛ go̱o̱l mi leny ŋut Kuɔth kɛ kä Baibol. Ɛŋu dɔ̱ŋ dee gɔaa mi dee ŋut Kuɔth leny ɔ kɛ gɔɔy? Thilɛ dɔ̱diɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n. Kɛ ŋut Kuɔth ɛ jɛn ciaŋ gɔɔy kä Kuɔth. Ɛn kua kɔn lɛ ciöl thi̱n kɛ banɛ tet mi dɔ̱raar jek kɛ min ca lat ɛ Yecu Kritho kɛ nyuɔ̱ɔ̱ndan kɛnɛ kɔc kɔn ɛ Yecu li wi̱i̱ jiaath kɛ kui̱dan. Bia wä kuɛn, bia wä thuk ɛn tin diaal in ca lat thi̱n ruacɛ kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Lot ni ɣöö kɛn gɔy diaal tëk kɛnɛ gɔy kɛ diaal banɛ kɛ jek kɛ ŋa̱th kä Kuoth. A thuɔ̱k kɛ nɔmɔ. Tëk mi dee ŋut a lat mi dee kɔn kɛn kä dueer kɔn ti ce̱tkɛ min ca lat Yecu Kritho wi̱i̱ jiaath. No. Min ca lat Yecu Kritho wi̱i̱ jiaath, Yecu cɛ li̱w kɛ kui̱dan kɛ ɣöö banɛ kɔc lɔaac jek kä Kuoth. Ɛŋu ci kɔn a lat ɔ? Ci kɔn Kuoth dueer dueer, ci kɔn ŋut Kuɔth, ci kɔn kɛ tul. Ci Yecu li̱w kɛ kui̱dan. So banɛ kɔc lɔaac dhil jek kɛ Kuäär ni Yecu Kritho kɛndan kä cɛɛtdan. Nhiam Kuɔth. Ya kä ciök kä 119, bäth 114, ba kuën kɔn. Bä banɛ bi nɛ ca lat bi kɔn liŋ. Kuäni kɔn yɔn 119, ciök 119, bäth 114. Okay. 114. Ruacdu min ci lat a thuɔ̱k kä nhɔk ja̱ŋdu jɛ. Kä nhɔk ja̱ŋdu jɛ, amen. Ruac Kuɔth cɛ latdɛ mi canɛ ŋa̱c kä Baibol. Mi cɛ nyuɔth go̱o̱k kä cɛ Yecu kɔn lɛ ben rep. Kɛ tëë te jɔ̱ɔ̱r tëë kɛn go̱o̱k kɛ cuɔp kɛ mi lat kɛn kɛ. Ca wä kɛ kɛn thuɔ̱k. Tin dee kɔn kɛ nhɔk kɔn ja̱a̱ŋ Kuɔth diaal. Tin ci ŋa̱th, tin ci ŋa̱th kɛ li̱eŋdan kɛ ruac Kuɔth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi thuɔ̱k dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n mi dee kɔn jek. Kɛ ɣöö thuɔ̱k diaal ti dee thuɔ̱k mi leny kä Baibol mi ci Kuoth nyuɔ̱th kɔnɛ. Thilɛ jɛ. Ɛŋu ku duŋ Kuɔth a thuɔ̱k kɛ jɛ mɔ a leny thuɔ̱k diaal tin kɔ̱kiɛn. Mi leny duŋ Kuɔth ɛ thuɔ̱k diaal tin tekɛ naath kiɛ tin te rɛy wa̱a̱ mɛ. Kɛ ŋuni dee kɔn luɔt tɔ̱ kä thuɔ̱k wa̱a̱ ti ca kɔn dieth thi̱n kɛ gua̱a̱th i̱ ci wä. La kɔn ka liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ thuɔ̱k mi dee lat kä tëëkɛ kac mi dee lat, but kɛn thuɔ̱k diaal tɔ̱ thilɛ mi nɔŋ kɛn ɛ kɔn. Guic kɔn kɛ kɛ thuɔ̱k kä thukɛ. But thuɔ̱k Kuɔth mɛ ci thuk. Ɛŋu la guur thuk kä Kuɔth ɔ? Ɛ tëk mi do̱raar kɛnɛ diaal ti rɔm kɛ jɛ thi̱n. Guur thuk kä Kuɔth mi nhɔk kɔn nɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ diaal. Do̱do̱ ba mi gɔaa lo̱ŋ kɛ kui̱dan bi kɔn duɔɔr jɛ thi̱n ce̱tkɛ mɛ ca lar i̱ kä bäth 116. Nyɛ wun kuɛnɛ. Okay. Then the same page, then the same chapter, 116, bäth 62. 162. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣän tɛth lɔcdä kɛ ruacdu ce̱tkɛ ram min ci kuak ti ŋuan jek pec. Amen. Ya, ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö thuɔ̱k Kuɔth in ɛmɛ leny thuɔ̱k diaal. Kɛ ɣöö Baibol ɛ duŋ Kuɔth. Kä thilɛ kac mi cɛ lat thi̱n ɛ Kuoth. Cɛ lat ni thuɔ̱k mi gua̱c kɛ kac. Kä cɛ kɔn nyuɔth wath in tuɔɔk kac thi̱n. Ŋäc kɔn in wä kac tuɔɔk kɛ cɛy-tan. Kä mɛ ca kuɛn wanɛ mɛ. Ya ruac Kuɔth ci kɛ di̱n ɛ pa̱a̱r kɛ ram mi ci kuak ti ŋuan jek baaŋ ɛ thil mi bec bec mi ca la̱th thi̱n. Ci dee duɔ̱ɔ̱p ɛ jek kɔn ruac Kuɔth ɛ bä. Kɛ ruac Kuɔth duŋ lɛl kɔn ɛ jek kɛ la̱t ɛ lɛp kɔn ɛ kä company ni. A banɛ lɛ kɔk kɛ yop. Ya dee bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti dee naŋ kɔk kɔn. A duɔ̱ɔ̱r mi thiak thiak mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn lɔr kä baaŋ. Ca pa̱a̱r kɛ nyin pec ti la ji̱ kɛ lɔr kä baaŋ. Ni tin ci wä pec kɛ kuak nɛɛni ti ci Kuoth. So a ruac Kuɔth canɛ jekɛ leny a kuak tin ji̱ kɛ pec. Kɛ ɣöö kɛn kuak tin ji̱ kɛ pec dee kɛ ji̱ ŋuan kɛ, but dee kɛ thuk. Kä ruac Kuɔth mi ca duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn ni jek kɛ loc kɔn ni jɛ cop lɔcdan. Cɛ dee thuk. Kɛ mi ci Yecu jɛ lar ni ɣöö ruacdɛ ci bi mi thuk. Bi ɣɔw bi thuɔ̱k, but ruac Kuɔth cɛ bi thuk. Kɛ ɣöö a thuɔ̱k. Kä ni ti ŋa̱th kɛ ruac Kuɔth kä nhɔkɛ kä te tɛ̈th lɔaac. Ya bi tëkdiɛn in bi kɛn i̱ jek ɛ tëk mi gɔaa kä bɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛl. Banɛ cuɔ̱ŋ ɛn wanɛ mɔ, ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn cieŋ diaal tin canɛ liŋ gɔɔy luth cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱ny luɔ̱ɔ̱k yɛ jiɛk kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛ dueer kɛnɛ cuŋ kɛ gɔy diaal. Ci kɔn kɛ dee mɛ jek rɛy wa̱a̱ mɛ ɛ bi lo̱c kɔn tɛth kɛ kɛ. But gɔɔy tin ci kɔn kɛ kɛ Kuoth bikɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛl. Kɛn gɔɔy tɔ thil mi bikɛ woc. Bok in dɔ̱diɛn bi kɔn kuɛn kɛn gua̱a̱th mɛ ɛ Timothy. Ɛ kɛn kɔn wä kä tin bi kɔn kɛ lat. Kä te diaal ci tuɔɔk, tin ci tuɔɔk kɛ kui̱ nɛy ni tin ca thuk kɛn kä tin ca pa̱a̱r kɛ kuɛl ɛmɛ kiɛ cɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn kɛn liŋ. Min ɛ jɛ kuɛn in Timothy. Timothy rɛwdi ciök 2 bɛth 1 wä kä 3. Ɛŋu lɛ dɛ kɔn? Timothy rɛwdɛ. Ciök 2. Kɛnɛ kä 1 wä kä 3. Okay. Gua cɛ lar kä Timothy, oh, Timothy rɛwdɛ ciök kä kɛl. Timothy rɛwdɛ ciök kä. Ciök kä 2. Bɛth 1 wä kä. Cɛ wee ji̱n gatdä bupni rɛy puthä min te rɛy Kritho Yecu. Kä ruacni, kɛ ruac in ci liŋ, kä nhiam, kä nhiam ni ŋuan, ni tin ŋuan, kä läthni jɛ tetni nɛɛni tin ŋa̱thkɛ, kä tëëkɛ lua̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c nɛɛni kɔ̱kiɛn bä. Kɛ ni kui̱du rɛy cucä ce̱tkɛ ram min ram rɛm Kritho Yecu mi thuɔ̱k. Amen, amen, amen. Wanɛ mɛ cumɛ ca kam Timothy, Paul, ɛ cum mi kam kɛ kɔn diaal. Kɔn gaat Kuɔth diaal. Go̱o̱r Baibol ɛ ɣöö banɛ buɔ̱m rɛy puthä min te rɛy Kritho Yecu. Ɛŋu go̱o̱r Baibol, lar Baibol ɛmɔ ɛn ɣöö go̱o̱r jɛ banɛ cuɔ̱ŋ bum rɛy puth kä Kritho. Tëëkɛ mi dee woc ɛn puɔ̱th ɛmɔ rɛy ɣɔaa mɛ kä kɔn. Yes, tëëkɛ ti ŋuan ti lɛt. Ɛŋu mɛ ram mi jak Yecu kä nakɛ. Jathin rɛy ɣɔaa mɛ tëëkɛ buɔ̱m. Tëëkɛ lua̱ŋ. Mi dee min gɔaa ci kɔn jek dee ni yar bä kɛ dup pɛlikɛ ti naŋ na raar kɛ kɛ. Dee ni yar bä kɛ dup ka̱a̱cnikɛ ce̱tkɛ mëë cɛ Adam cɛ piny mi gɔaa kɛ kacdɛ kɛnɛ Iv. Ŋut ɛ wut ɛ kɔra. Ɛŋu kulɛ wur kɛ jɛ kɔra? Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ni cɛ bath. Ca nyɔk kɛ rialikä rɛy Yecu Kritho ɛn ɣöö banɛ jek. Mi canɛ bath kɛ ɣɔŋdɛ kɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn. Kɔmdɛ kɛ mandɔɔŋdan kɛnɛ gua̱ndɔɔŋdan. So ca thuɔ̱k ɛmɛ ca ka̱m kɔn ɣöö bi kɔn dhil jek kɛ puɔ̱th ɛmɛ. Kä bi kɔn jek kɛ buɔ̱m. Ciɛ puɔ̱th mi banɛ jek kɛ kɔc. Min ca la̱t Timothy wanɛ mɛ. Ca jiök i̱ ɛn ɛ ca ruac ɛmɛ mi ci liŋ ɛ ca lat nhiam, ca lat nhiam ni ti ŋuan. Ɛn ɣöö thuɔ̱k kä te puɔ̱th thi̱n. Ca la tet kädɛ kɛ ɣöö bɛ lɛ la tet nɛɛni ti tekɛ ŋa̱th. Ɛn täämɛ ti tet kädan kɔn nɛy tin tekɛ ŋa̱th rɛy Yecu Kritho. Kä nɛy tin ɛn ca ka̱m kɔn ɛ ca wä tëëkɛ mi bi kɔn ɛ la̱t. Banɛ te lua̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c nɛɛni kɔ̱kiɛn. Kɔn duɔ̱ɔ̱p in ca ŋi̱i̱c kɔn, ni duɔ̱ɔ̱p in banɛ wä ŋi̱i̱c nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ mɔ gɔaa ci kɔn ɛ jek ɔ, bi kɛn ɛ dhil jek. Ɛ mi gɔaa mi ŋu ɛn ci kɔn ɛ jek ɔ. Min ci Baibol ɛ lar kɔn, ci kɔn min ca lat ɛ Kuoth kɛ kui̱dan. Mi ci dueer kä Aden, ci Kuoth ɛ nyɔk rialikä kɛ ɣöö banɛ jek. Kui̱ tëëkɛ mi do̱raar. Bi kɔn ɛ dhil jek. Ɛn tëëkɛ do̱raar ɛmɛ. Ɛ duundan mi ci Kuoth ɛ rialikä rɛy Yecu Kritho. Ɛn ni ca la̱th tetni kɔn, ce̱tkɛ mi ca la̱th tet Timothi, Paul. Kä ŋa̱lɛ jɛ bä, ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi wur bä mi dee woc tetni kɔn, dee kɔn puɔth mɔ bath kɛ jɛ. Kä min dee kɔn bath puɔth, mi canɛ wi̱dan luɔc kä nyin riɛŋ ti ci kɔn kɛ ba̱ny piny. Ci Kuoth ɛ la̱th tetni nɛɛni ti kɔn kä ca la̱th tetni kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn cop kɛ jɛ. Kä bi kɔn lɛ wä la̱th tetni kiɛn, bikɛ lɛ wä nhiam lɛ kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Min go̱o̱rä bi kɔn ɛ liŋ wanɛ min ca la̱th ɛ Wycliffe. Wycliffe, ram kɛl mi ci ruac Kuɔth cop lɔɔcdɛ kɛ gua̱a̱th i̱ wal i̱ ci li̱w mi ci Yecu li̱w. Kɛ kɔr gua̱th mi bäär kä ruac Kuɔth wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guic ɛ diaal cu kɛ kuendɛ kɛ Baibol. Ci Wycliffe cɛ guic kɛn Baibol i̱ tëë kuɛn kɛ bä kɛ thuk tëë ca loc kui̱kɛ. Cɛ go̱r wä bɛ Baibol i̱ rep kɛ luɔc kɛ thuk Liŋli̱thni. Rep ëë cɛ rep Baibol kɛ luɔc ca loc kɛ ji̱ Catholic. Duŋ thil gua̱a̱th mi ca jekɛ. Kɛ wä dee lät kä mëë go̱o̱rkɛ cɛ thil gua̱a̱th mi ca jekɛ. Kɛn tëë diaal tëë cɛ loc kä Baibol kɛ thok Liŋli̱thni ci ka ti gɔw ti luäk naath. Ko bɛ tekɛ cuɔp lɔaac ɛn ni ci Kuoth ɛ la̱t kɛ kui̱ ran. Kuoth ruacɛ ji̱ kä ruacɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kä ruacɛ ɣä. Lun ni go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ruacni kɛ te te kä Baibol ti bi kɔn kɛ dhil ŋa̱c. Ko bi kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɔn kɛ kulɛ wä luäk kɛ mi ŋi̱i̱c kɔn kɛ. Ci liaadɛ cop. A ka̱n jek ji̱ Rom. Nɛy tëë luk mëë lätdɛ. Mëë ca liŋ ɛn ɣöö cɛ li̱w. Ci ji̱ Rom ɛ go̱r ɛn ɣöö gua̱a̱th ca kuny thi̱n ba wä nyɔk mi tɛt kɛ jɛ. Ba cɔw ɛ ba kɛ ka̱m raar. Mi ca cɔw ɛ ka̱m raar ba kɛ lɛli. Ba kɛ waŋ kɛ mac. Mi ca kɛ waŋ kɛ mac, kɛn cɔw kɛ tɔ̱tɔ̱ ca kɛ yuɔr yɛ. Ya yuɔr yɛn kɛ cɔw kɛ yiër ram mi ci thok Kuɔth thok gɔw lat. Cɛ wiaa Kuɔth bä kɛ kɛn pi̱w tëë kɛ tin ci Kuoth kɛ lar. Kɛn pi̱w tin buɔ̱ny kɛ kɔn thi̱n. Lot ni cikɛ däk rɛy pi̱i̱ni kɛn cɔw kɛ kiɛn ŋa̱thdiɛn. Ɛŋu ci kɛn a lat ɔ? Cikɛ ŋot bä in thok Kuɔth ti gɔw tëë cɛ lat cikɛ däk wi̱i̱ni diaal kä Europe. Lot ni ka̱n ruac Kuɔth gɛk kɛ ɣöö ci li̱w i̱ ca cɔw kɛ waŋ. Thiecdan kɛ rɔ̱ɔ̱ŋ dee kɔr thiec kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mɛ wunɛ. Kä rik ti diaal ti ca jek ni ti luɔc kɛ gɔɔ kɛ thuɔ̱k Kuɔth thi̱n. Banɛ kɛ jek bɔn. Kä ŋu pen ɣöö banɛ kɛ jek ɔ kɛ gua̱a̱th mɛ kä lat kɔn thuɔ̱k Kuɔth ti gɔw. Ce̱t mi ci kɔn kä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë lat kɛn ɛ jɛ. Tëëkɛ mi ŋot kɛ diɛw kä kɔn mi kɛn cop min dee ɣɔw kɔn nyier kɛ jɛ. Kɛ kɛn thiecni tin go̱o̱rɛ ɣöö dee raan rɔ thiec kärɔa kä bä rɔ thiec bä kärɔa. Ɛŋu lot Kuoth ɛ kɛn tɔ diaal ti ti yɔ? Kɛn ti diaal ti ci tuɔɔk ti. Kä nɛɛkɛ ti ŋäc jɛ lat kɛn thuk ti gɔw. Kä tëë cä kɛ gaŋ rɛy yikni diaal tin bɛ. Ca wee rik Yecu Kritho kä kɛ rik kɔn. Kä rik tin banɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Mɛ ŋa̱thdan mi a thuɔ̱k. Amäni rik bä bikɛ a thuɔ̱k rɛy tëëkɛ mi ti kɔn thi̱n. Banɛ canɛ thuɔ̱k kɛn ŋa̱t inɛ mɛ. Canɛ thuɔ̱k kɛn cäŋ kä ŋuan. Yeah, then bi guɔk a pal. Min dee lar yɛ ni ɣöö bi Kuoth te kɛn kɛ yɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dämandan Wycliffe ca pa̱a̱r kɛ cɛr bakä kɛ loc thukä mëë ca bath thi̱n. Ku ci cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth ci rik ti bɛc bɛɛc cɛ kɛ ɣut. Amäni yɛn kɛ ɣän bä cuɔ̱ŋni kui̱ Kuɔth banɛ rik ti bɛc bɛɛc ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ɣut kɛ nɛy ti ci kɛ ɣut. Laŋnɛ jɛn mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth in thuɔ̱k kä tëk ni la loc tɛth kuäär kɛ gua̱a̱th ci kam kɔmɛ. Ci kɔ nyuɔ̱ɔ̱th kɛ ɣöö kɛn ŋutku gɔwkɛ kɛ ɣöö jɛn ciaŋdu. Go̱o̱r jɛ Kuoth cäkä kä Kuoth kɛn kä. Ɛn ɣöö bakɛ kɛ ŋa̱c kä bakɛ kɛ yop kɛ lua̱ŋ yieekä min bi la rɛyda. Ku cikɛ ŋun i̱ bakɛ ŋa̱c rɛy ɣɔaa ala ti thil luɔt. Ɛn moc kɔ kɛ lua̱ŋ yieekä mi bakɛ ŋa̱c kɛ ɛn ɣöö tekɛ kɛ luɔt mi di̱i̱t kɛ ɣöö nyuɔ̱th kɛ kɔ dueer kɔ ti lä nɛy kɛ kɛ ji̱. Kä jakni puɔth baaŋdu kä pith rɛyda bakɛ jɛ ŋa̱c ci takɔ kɛ kɛn mi bum kä thuɔ̱k mi cakɔ bi ba̱ny piny bakɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ cäŋ bi rik diaal ti ce̱tkɛ rik tëë ci rut bakɛ kɛ rut kɛ lua̱ŋ yieekä min cɛ ka̱m kɔ. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu thiecni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.